Hækkun atvinnuleysis og örorkubóta á meðal aðgerða sem ríkisstjórnin kynnti í dag til aðstoðar heimilum og fyrirtækjum og gætu í heild kosta ríkissjóð allt að 70 milljarða króna. Dómsmálaráðherra segir koma til greina að setja lög á verkfall flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni. Tryggja verði öryggi almennings og sjófarenda og Landhelgisgæslan sé hluti af því. Lyfjafyrirtækin Pfizer og BioNTech sóttu í dag neyðarheimild til að hefja dreifingu á bóluefni við COVID-19. Búist við svari frá heilbrigðisyfirvöldum í Bandaríkjunum og Evrópu fyrir lok árs og gangi áætlanir eftir verður hægt að byrja að bólusetja forgangshópa á þessu ári. Tíðni náttúruhamfara völdum loftslagsbreytinga hefur aukist þriðjung síðustu 30 ár samkvæmt nýrri skýrslu frá Alþjóða Rauða krossinum. Ástandið dökkt en ekki of seint að bregðast við að sögn skýrsluhöfunda. Krakkarnir í Giljaskóla og Akureyri héldu hátíð í dag en skólinn telst nú réttindaskóli UNICEF. Þá fékk Guðmundur Fylkisson lögreglumaður viðurkenningu Barnaheilla fyrir margra ára starf í þágu barna. Komið sæl. Atvinnuleysisbætur, lífeyrisgreiðslur og barnabætur hækka á næsta ári og nýjir viðspyrnustyrkir eiga að halda fyrirtækjum á floti þar til faraldurinn genginn yfir. Þetta á meðal aðgerða sem ríkisstjórnin kynnti í dag og eiga að kosta allt að 70 milljarða króna. Þetta sem við vorum að kynna hér í dag, þetta að það blir 60-70 milljarðar, það þá samanlagt allir þessir styrkir til atvinnulífs og þessir félagslegu styrkir. Það auðvitað ákveðin óvissa kostnað við þessar aðgerðir því við vitum auðvitað ekki hversu mörg fyrirtæki til að mynda munu nýta sér tekjufalls og viðspyrnustyrki. Hækkun atvinnuleysisbóta kostar það bil 2 milljarða. Eftir áramót hækka bætur til atvinnuleitenda samtals 18.000. 7.500 krónur umfram verðbætur. Grunnbætur verða því 307.000 krónur. Þá verður greitt nærri 87.000 króna desember uppbót til atvinnuleitenda. Þú hefur eiginlega slegið út af borðinu að hækka atvinnuleysisbætur. Hvað breyttist? Þessar atvinnuleysisbætur sem við erum að hækka núna þeim beint sérstaklega að barnafjölskyldum. Ég hef alltaf lagt meiri áherslu á það að framlengja tekjutengda tímabilið. En við komum með núna 2,5% viðbótarhækkun til þess að koma til móts við þessi sjónarmið og ég held að það sé út af fyrir sig bara sanngjarnt og skynsamlegt til hliðar við önnur úrræði. Mér finnst þetta vera gott jafnvægi í heildarúrræðunum. Hlutabótaleiðin verður framlengd út maí og í næstu viku verður hægt að sækja lokunar og tekjufallsstyrki sem ríkisstjórnin hefur þegar kynnt. Sumum þeirra sem hafa þurft að loka að styrkirnir sem í boði séu of lágir og við því verður brugðist ef að rétt reynist. Viðspyrnustyrkir eiga að taka við af lokunar og tekjufallsstyrkjum og gilda út maí á næsta ári og skiptast í tvennt eftir því hvort fyrirtæki hafa orðið fyrir 60-80% tekjufalli eða 80-100%. Fyrirtæki geta mest fengið 17,5 milljón, 2-2,5 á mánuði eftir því hversu mikið tekjurnar hafa fallið. Þá var tilkynnt 50.000 króna skattfrjálsa eingreiðslu til þeirra örorku og endurhæfingar lífeyrisþega sem eiga rétt á lífeyri á árinu til viðbótar við desember uppbót upp á 45-60.000. Þá hækka lífeyrisgreiðslur tekjulágra á næsta ári nærri 8.000 krónur umfram fyrirfram ákveðnar verðbætur. Þá verða skerðingarmörk barnabóta hækkuð. Við byggjum allar þessar ráðstafanir raun og veru á okkar gögnum og við sjáum það sérstaklega út barnafólk. Það hópur sem þarf á auknum stuðningi að halda. Það sem við erum að fjallum í örorkubótunum eru fjármunir sem áður hefur verið ætlaðir í kerfisbreytingar í kerfinu en nýtast með þessum hætti að okkar tillögu. Já, Hólmfríður Dagný, nú spyr maður sig, hver hafa viðbrögðin við þessum aðgerðum verið í dag? Brögð eru bara nokkuð jákvæð. Flest félagasamtök hafa auðvitað kallað eftir auknum aðgerðum til heimilana en ekki bara til fyrirtækja eins og aðgerðir ríkisstjórnarinnar til þessa hafa miklu leiti miðast við. Formaður Öryrkjabandalagsins segir að aðgerðnar séu fínt fyrsta skref en þó ekki nóg. Það þurfum við enn að hækka bætur til að þær nái lægstu launum. En hjá okkur er formaður forseti ASÍ ásakið. Drífa, hver eru þín fyrstu viðbrögð? Já, svona sem að fara í það sem vel gert að þá skipti það máli að það var loksins orðið við þessu ákalli okkar sem við erum búin að vera með síðan í maí að fara inn í kerfin og styrkja grunnstoðirnar, atvinnuleysistryggingakerfið og það að atvinnuleitendur fái desember uppbót skipti mjög miklu máli og sömulegis eingreiðsla til öryrkja.
En hvað saknaði helst? Já, þetta nær ekki alveg þeim markmiðum sem við hérna vildum leggja upp með. Þar segja við vildum atvinnuleysisbætur yrðu 95% af lágmarkstekjutryggingu eða grunnlaunum, lágmarkslaunum. Þetta er svona 87%. Síðan náttúrulega orðið mjög aðkallandi að lengja atvinnuleysisbótatímabilið sem núna 30 mánuðir og töluvert að fólki mun á næstu mánu detta út af atvinnuleysisbótakerfinu. Ætlið þið að halda áfram að þrýsta á frekari aðgerðir? Við gerum það sjálfsögum. Við lögðum upp með þær aðgerðir sem við töldum nauðsynlegt að grípa til strax í maí og við höldum áfram að hamra á því að sjálfsögum. Kæra þakkir fyrir þetta, Drífa. En ríkisstjórnin samþykkti líka í dag að sóttvarnaraðgerðir á landamærunum yrði óbreyttar fram í febrúar. Núna það þannig að fólk getur valið milli þess að fara tvisvar í sýnatöku vegna koronaveirunar með 5 daga sóttkví á milli eða 14 daga sóttkví frá komunni til landsins. Þó svo að þetta breytist ekki um mánaðamótin eru tvær smávægilega breytingar í farvatninu. Þannig verður hægt að innheimta gjald fyrir sýnatöku á landamærunum 1. Desember. Frá og með 10. desember verða svo tekin gild vottorð að fólk hafi fengið COVID-19 og veitir það undanþágu frá kröfum skimun og sóttkví. Miðjan janúar á svo liggja fyrir næsta ákvörðun fyrirkomulega á landamærum. Verði núverandi reglur ekki framlengdar, falla þær úr gildi 1. febrúar. Þannig að þetta verður sérst með óbreyttu sniði komandi 2 mánuði og við teljum raunar að þetta fyrirkomulega hafi gefist mjög vel þegar horft á sóttvarnalegt gildi þess. En við erum hins vegar auðvitað að vinna því hvað mun taka við og þar eru ýmsar leiðir til skoðunar. Þar erum við að skoða allt frá í raun og veru þrefaldri skimun, þar sem skimun í heimalandi, landamærum og svo hér með tiltölulega millibili yfir í svona ýmist heilbrigði við þá leið, sömu leiði svona hvaða reglur gilda hvernig við eiga haga sóttkví eða smitgát milli skimana. Þannig að við erum að svona leggja mat á ólíka valkosti og stefnum að því að geta kynnt þá 15. janúar. Fram kemur í frétta við forsætisráðuneytisins að ákvörðunin nú byggist meðal annars á minnisblaði vinnuhóps heilbrigðisráðuneytisins viðurkenningu vottorða og á efnahagslegu mati starfshóps fjármála efnahagsráðuneytisins á tillögum að breyttum aðgerðum á landamærum. Lagasetning á verkfall flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni til skoðunar hjá dómsmálaráðherra. Tryggja verði öryggi almennings og sjófarenda. Flugvirkjar hjá Landhelgisgæslunni hafa verið í verkfalli frá 5. þessa mánaðar. Nýr samningafundur hefur ekki verið boðaður en ríkissáttasemjari í sambandi við deilendur. Dómsmálaráðherra hefur áhyggjur af stöðunni. Já, hún auðvitað bara graf alvarleg. Þeim hefur verið boðið launahækkanir í takt við aðrar hækkanir opinberra starfsmanna. Og það má þetta aldrei vera þannig að ein stétt geti telt í tvísýnu öryggi almennings og sjófarenda meðal annars. Eftir því sem næst eru komist, stranda viðræðurnar ekki á launaliðnum, heldur atriðum sem hafa tengingu við kjarasamning flugvirkja hjá Icelandair. Ráðherra telur óeðlilegt að kjarasamningur opinberra starfsmanna sé tengdu við fyrirtækjamarkaði. Þetta sé ólíkur rekstur og þjóni ekki hagsmunum Landhelgisgæslunnar, en hlutverk hennar sé að tryggja öryggi. Kemur til greina að setja lög á þetta verkfall? Það eru þetta ein af leiðunum. Það er fyrst og fremst að tryggja þetta öryggi almennings og sjófarenda og ég mun leita einhverja leiða til þess. Er lagasetning til skoðunar? Já, sjálfsögum munum við skoða þá leið. En hvað gefur því langan tíma að það fáist botn í þetta mál? Áður en gripið verið til lagasetningar? Maður bindur auðvitað vonir við að það sé samið. Hér er verið að bjóða svipaðar launahækkanir og aðrir og að þessi tenging sé orðin úrelt og barnsins tíma og ég bindur auðvitað vonir við það að það sé hægt að ná samningum. Forstjóri Landhelgisgæslunnar sagði í fréttum í gær að staðan á flugflota stofnunarinnar sé mjög alvarleg og það liggi fyrir að þyrluflotin stöðvist í síðasta lagi miðað næstu viku. Hann geti svo sem stöðast fyrr og algjör óvissa sé með framhaldið. Landhelgisgæslan sé eini aðilinn á landinu sem geti sinnt neyðarþjónustu með þyrlum. Hér skiptir bara hver dagur máli og við munum skoða þetta með alvarlegum augum. Lyfjafyrirtækin Pfizer og BioNTech sóttu í dag neyðarheimild til dreifingar á bóluefni við COVID-19 í Bandaríkjunum. Gangi áætlanir eftir hefst dreifing í næsta mánuði. Pfizer bandarískt fyrirtæki og BioNTech þýst. Fyrirtækin hafa unnið saman að þróun bóluefnis. The Emergency Use Authorization or EUA is a much different standard. Only requires that a product quote may be effective. And that FDA performs an assessment in the emergency of the available data and says, well, we think its known and potential benefits outweigh the known and potential risks.
Búist er við svari frá bandarískum heilbrigðisyfirvöldum fyrir miðjan næsta mánuð. And once they give us the green light, our goal is to start shipping in a couple of hours after we receive the green light. Emma tells us that conditional marketing authorization, so this is the very, very first step to be able to go on the market for BioNTech and Moderna, could happen as early as the second half of December, if all proceeds now without any problem. Rannsóknir sýna að bóluefnið veitir 94% af vörn gegn smiti, líka hjá eldra fólki. So it is very reassuring that the vaccine didn't just work, it worked really well, and it worked really well in older people. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra segir óvíst hvenær bændur í Skagafirði sem hafa horft á eftir bústofni sínum fái bætur. Búið að lóga yfirgnæfandi meirihluta fjár á fimm bæjum þar sem riða hefur greinst. Guttormur Hrafn Stefánsson, bóndi á Grænumýri, einn þeirra sem hafa neyðst til að skera allt fé sitt eftir að riða greindist á nokkrum bæjum í lok október. Hann gagnrýndi seinagang ráðherra í fréttum í gær. Það náttúrulega mjög gott að fá jákvæð svör, en það ekki nóg bara svara jákvætt að það gera eitthvað líka. Kristján Þór hét því í lok október að allt yrði gert til að styðja við bændur og það áfall sem riðan hefði í för með sér. Hann segir samtal ráðuneytisins og bænda vera opið þó að engin niðurstaða sé komin. Já, ráðuneytið hefur verið í sambandi við bændur og það samtal stendur. Það ekki komin botn í það en ég veit ekki betur heldur en að það hefur verið samtal á milli ráðuneytisins og bænda í þessu erfiðu málum. Hvenær eiga þetta vona bótum? Ég veit ekki nákvæmlega stöðu á því. Ég vona að það gerist bara sem fyrst. Við stöndum enn í miðjum verkum varðandi niðurskurðinn og ég hef enga ástæðu til að ætla annað en að það ég geta tekið enda innan tíðar. Hamfarir af völdum loftslagsbreytinga hafa aukist þriðjung síðustu þrjá áratíu. Áhrifin eru mest í fátækustu ríkjum heims. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu Alþjóða Rauða krossins. Athyglisverðustu niðurstöðurnar eru þær sem við reyndum að vissum fyrir að hamfarir af völdum loftslagsbreytinga eru að aukast og að hamfarir fara ekki í frí þó að það geysi heimsfaraldrar á borði COVID. Og að ef ekkert verið aðgert, þá mun ástandið bara versna. Skýrslan var gefin út í vikunni. Í henni tíðinni hamfara á ólíkum tímum borin saman. Og þá kemur ljós að á síðustu 30 árum það hafa hamfarir af völdum loftslagsbreytinga aukist þriðjung. Og það sem skýrslan gerir líka að hún horfir til framtíðar. Og hún svolítið spáir fyrir hvernig aðstæður verða ef að við höldum áfram á þessari sömu braut að menga heiminn og að loftslagsbreytingar ýtu undir hamfarir. Og þá er ástandið nokkuð dökkt. En það líka ekki fram að það mjög mikilvægt að gera það. Að það ennþá tími til að bregðast við og það hægt. Á síðustu 10 árum hafa rúmlega 80% allra náttúruhamfara verið vegna öfga í veðri og loftslagi, til dæmis flóð, stormar og hitabylgjur. Á þessu ári hafa orðið náttúruhamfarir 100 sinnum sem hafa haft áhrif á líf 50 milljóna manna. Nú síðast fellibylurinn Jóta sem olli mannfalli og eyðileggingu í Mið-Ameríku í vikunni. Í skýrslunni segir að fátækustu ríkin verði hvað verst fyrir barðinu á náttúruhamförum. Oft séu aðstæður slæmar fyrir og fólk þegar búið að lenda í miklum áföllum. Að þessi fátækustu ríki sem að minnst að sauka því hvernig fyrir komið í loftslagsmálum, þau bera þyngstu byrðarnar og innan þeirra, af því að þar getur misskipting verið eins og annars staðar, það fátækustu samfélög innan ríkjana sem bara langþyngstu byrðarnar. Þá borgi sig að búa fátæk samfélög undir hamfarir. Viðbrögðin hafi ekkert verið gert áður séu mun kostnaðarsamari. Atli segir brýnt að jarðarbúar taki neysluvenjur sína til endurskoðunar og einnig að stjórnvöld stuðli að uppbyggingu á grænum sjálfbærum lausnum. Það svolítið leiðin að því að gera ástandið ekki verra og svo þarf að vinda tilbaka þessa breytingar sem að verða á völdum loftslagsbreytinga þannig að við náum að draga úr hamförum og tíðni þeirra.
Lígi eins manns var til þess að allir í suður Ástralíu fylki þurftu að sæta útgöngubanni. Maðurinn tengdist hópsmiti á pizzastað og sagðist aðeins hafa skroppið þar inn á náð sér í pizzum. Þá var gengið út frá því að þarna væri bráðsmitandi afbrigðaveirun á ferð og strangt útgöngubann sett á með stuttum fyrirvara. Það tók gildi í fyrradag og átti að gilda í 6 daga. Því var hins vegar aflétt í dag eftir að uppkomst að maðurinn sagði sér smitrakningarteyminu ósatt. Hann hafði starfað á veitingastaðnum en ekki aðeins keyptar pizzu. Óljóst hvort maðurinn braut lög með lyginni. To say that I am fuming about the actions of this individual is an absolute understatement. The selfish actions of this individual have put our whole state in a very difficult situation. His actions have affected businesses, individuals, family groups and is completely and utterly unacceptable. Það er sumt sem fullorði fólk fattar ekki en börn geta fattað, segir 9 ára nemandi í Giljaskóla á Akureyri. Skólinn fékk í dag viðurkenningu sem réttindaskóli UNICEF og þá fékk Guðmundur Fylkisson lögreglumaður viðurkenningu barnaheilla. Fáni UNICEF blakti við Giljaskóla í morgun enda hátíðisdagur þar í dag. Nemendur og starfsfólk skólans hafa unnið að því síðustu mánuði að uppfylla skyldur réttindaskóla UNICEF. En það má ekki halda samkomur í heimsfaraldri því fagnaði hver bekkur í sinni stofu og fékk viðurkenningar í tilefni dagsins. Og nú segjast krakkarnir skilja vel hvað barnasáttmálinn skiptir miklu máli. Það skiptir nefnilega máli að öll börn fá sama rétt í öllum heiminum, ekki bara kannski í þessum bæ eða á einhverju landi og ekki bara fullorðnir heldur líka börn. Segðu hæ með öll heiminn! En hver finnst þér vera svona mikilvægastu réttindin? Örugglega það að börn fái mat, heimili, húsaskjól og eitthvað þannig, hreint vatn, aðstoð frá eins og kannski lækna þjónustu eitthvað þannig. Hæja, móafi! Akkur er mikilvægt að hlusta á börnin? Út af börnin eiga rétt á því að stjórna sömu. Og fullorðnir eiga ekki að stjórnast alveg yfir börnum. Það kannski eitthvað sem að fullorðnar hafa, þú veist, gleymt eða, þú veist, stundum bara að halda að börnin vita ekki jafn mikið af því að fullorðnir eru kannski eldri, en það ekki alltaf endilega kannski alveg satt. Það sumt sem fullorðið fólk fattar ekki, en börn geta fattað. Og á þessum alþjóðadegi barna afhendi forseti Íslands viðurkenningu barnaheilla. Þau hlaut Guðmundur Fylkisson lögreglumaður sem hefur eitt stærstum hluta starfsævinnar í leit að týndum börnum. Þetta var alltaf þýðingu að fá viðurkenningar fyrir starfið sitt. En það vill til að ég fæ reglulega góða endurgjöf bæði frá foreldrum og unglingunum sem ég að leita. Hvað þetta svona eftir huga? Það raun og veru bara... Þakklæti fyrir þetta traust sem mann sýnt bæði að vinnuveitandana mínum og síðan foreldrum og ungmennunum að geta unnið þetta starf. Þetta átti að vera til einsás og ég er búið með 6 og byrjaði á 7. Hjólaskautafélagið á Íslandi hyggst stofna hjólaskautahöll í gömlu iðnaðarhúsi við Sævarhöfða í Reykjavík. Félagið hefur hafið fjármögnum til að hægt sé að klára verkefni fyrir lok þessa árs. Þrátt fyrir að mikið verk sé óunnið eru stelpurnar í hjólaskautafélaginu þegar byrjaðar að prófa sig áfram í húsnæðinu sem hýsti til margra ára verkstæði björgunar. Húsnæðið í eigu Reykjavíkuborgar sem leigir það út tímabundið til skapandi verkefna. Félagar í hjólaskautafélaginu og vinir og vandamenn hafa að undanförnu unnið að því að skúla, hreinsa og laga það sem laga þarf til að húsnæðið geti þjónað nýju hlutverki. Stærsta verkefnið framundan verður að koma gólfinu í lag. Við náttúrulega reynum að gera þetta eins hrátt og hægt er, við erum ekki að fara parkettleggja því það verður of kostnaðarsamt. Við ætlum að steypa bara nýja plötu og vélslípana og það mun gefa okkur nógu slétt og jafnt yfirborð til þess að skauta á. Það, við erum búin að fá rosalega góðan stuðning frá bæði efnisölum og verktökum, fá mikinn afslátt af þeirra vinnu og efni og fyrir vikið náðum við kostnaðar áætlun nokkar niður í 2,5 milljón alveg algjört lágmark, bara fyrir gólfið. Þá er ekki talið inn það sem þarf að gera við snyrtingar og búningsklefa og annars líkt sem okkur langar þess að gera. Hjólaskautafélagið heldur út í keppnisliði í hjólaskauta AD en íþróttin hefur verið stunduð hér á landi í tæp 10 ár. Markmiðið að nota húsnæði til æfinga og bjóða öðrum félögum upp á aðstöðu en einnig opna hjólaskautadiskó.
Hugmyndin að bæta við afþreyingaflóru höfuðborgarsvæðisins sem að bæði fjölskylduvæn og hjólastólanótandavæn. Fólk fer þá ekki bara í húsdýragarðinn og í trampolíngarða, heldur getur það núna líka nýtt sér það að fara í hjólaskautahöll með börnin, með vinahópnum, með saumaklúbbunum, prófa eitthvað öðruvísi, klæða sig upp í eitthvað glamour 70s galla og dansa við diskoljós á hjólaskautum. Félagið hefur hafið söfnun og Karolína fund til að hægt verða klára verkefnið fyrir áramót. Hvernig að skauta hérna? Mér finnst alltaf gaman að skauta og hef skautað hvar sem inn og úti og gólfin eru misjöfn. Akkurat núna þetta svolítið hrjúft, það svolítið titringur, en eftir að við skautuðum í 10 mínútur vandist þetta, en ég mjög spennt að fá alvöru gólf. Frábært, gangið vel og þá að veðri. Það gengur í norðvestan 15-23 metra á sekundu austan til í kvöld og í nótt. Minnkandi norðlega átt og rigning eða snjókoma landi norðanvert á morgun en þurft að kalla sunnan heiða. Hiti breytist lítið en það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur. Hún fer nánari við veðrið að loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. KSÍ hefur staðfest að undir 21 árs landslið Íslands í fótbolta komið á EM á næsta ári. FIFA hyggst setja nýja reglur fæðingarorlof fyrir fótboltakonur. Sif Atladóttir segir þetta mikilvægt skref fyrir fótboltan. Og það getur verið ansi dýrkeypt að brjóta sóttvarnareglur, en því fengu leikmenn Glasgow Rangers að kynnast. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Hækkun atvinnuleysis og örorkubóta á meðal aðgerða sem ríkisstjórnin kynnti í dag og gætu í heild kosta ríkissjóð alltaf 70 milljarða króna. Forseti ASÍ segir það gott skref en ætlar áfram að krefjast frekari aðgerða. Dómsmálaráðherra segir koma til greina að setja lög á verkfall flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni, tryggja verði öryggi almennings og sjófarenda og Landhelgisgæslan sé hluti af því. Lyfjafyrirtækin Pfizer og BioNTech sóttu í dag neyðarheimild til að hefja dreifingu á bóluefni við COVID-19. Búist við svari frá heilbrigðisyfirvöldum í Bandaríkjunum og Evrópu fyrir lok árs og gangi áætlanir eftir verður hægt að byrja bólusetja forgangshópa á þessu ári. Tíðinni náttúruhamfara völdum loftslagsbreytinga hefur aukist þriðjung síðustu 30 ár samkvæmt nýrri skýrslu frá Alþjóða Rauða krossinum. Ástandið dökkt en ekki of seint að bregðast við að sögn skýrsluhöfunda. Krakkarnir í Giljaskóla á Akureyri héldu hátíð í dag en skólinn telst nú réttindaskóli UNICEF. Þá fékk Guðmundur Fylkisson lögreglumaður viðurkenningu barnaheilla fyrir margra ára starf í þágu barna. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum á veðri. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir þær má alltaf finna inn á ru.is. En við hér á fréttastofunni ætlum að þakka ykkur samfylgdina þessum afurð þessum degi. Við vonum að þið njótið helgarinnar. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Kappsmál skemmtiþáttur íslenska tungu. Þar etja þáttekendur kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum. Vikan með Gísla